Tida palabas, dimteng ni Nico ang nasidunget, kat sinalangad na ni Kathleen, may papan itinamuan na apan nagkita da ni Drake. Kalpasan na makapagpalawag, impeksa na ti marikrik nana. Banag ang nagsinong batang da nga gasawa. Kinasarita da iti dadakkel na nga agnakam kumaan. Ngam iti panaglabas dagiti aldaw, awan latta tinagbaliwan ni Nico. Aging ga saan na makaanos ni Kathleen, kat inkedeng na ti agabroad. Banag ang nagsidaawan ni Vivian. Inlimod na dita panggap na kani Nico, kan nagitidadakkel na. Ad-adda ang nakapungtot ni Armando. Idi na isungsung pa yan ni Nico kani Bart. Naduktalan ni Nico ti panag-apply ni Kathleen nga agabroad. Ita papagayam, denggan nyo ti tuloy, ti makalawas sa pakasaritaan arapaulwan. Inton mariknam, ti kaaddak ti tapuson. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments. Kamaudyanan na. At kamot lang hindi ti Dubai. Manang Vivian. Oh, apay nagsangit ka. Agbabawi ka kadi? Ako na. Mailiwag ka ni Nico. Maawatan ka. Imbagak idi nga agpanunot ka na imbag. Inawagan dakpay dagiti dadakkel ni Nico. Akasarita ka, tapno ibabawin ti panagabrod mo. Masaksakitan ako, anak. Kamin, yakon marikna ti panangipatag ni Nico kanya. Anya talaga ti planong iti dayto panagabrod mo, Kathleen. Kaya't kung ikan iti panawan ni Nico, tapno tingitingin na no addaak iti puso na. Wano ad-adaan na patpatagkan ko na ti bisyo. Agtibtibayo ak iti daytang ibagbag. Kasano no agtungpal dayto iti pan nakarakrak ti panagasawa yo. Kayat mo kadi ang mapasamak dayta. Ay at ti asawak man nagbibiyan. Padasik laang ti akaprod. Oray dwala ang atawan. Ang mga no di mo muntumot lang maibturan ti ilong mo kenkwana. Sayang laang ti ginastos mo. Lipas at ti kontratak manang. Nasaysaya at mata nagaprudak. Tapno makaurnungan. Nasaysaya at no adda kabukbukudak a kwarta manang. No, dayta ti kunam. Angam, saan ka nga rod ang mabain ka dagiti katugangam? Nagpakadak na imbag kadakwada manang. Naawatan dakmat. No pa'y saan dak ko maapalubusan nga abroad. Nabambanog ka, Mad Armando. Doon sa lagi titinasikaso medyo opisina yun. Kasi nasipngatan ka na gawin. Nagpaayaba kiti meeting kadagiti empleyado. Sa natrapikak. Ni Nico. Narimor itay kalpasan ti pangaldaw. Dawon arumor kalpasan ang nagabrod ni Kathleen. Basol na matlaeng no apay ang nagabrod ti asawa na. Kanya kami ti sir-sirbina. Numabaybayan na matlaeng ti asawa na. Ang matanakan-ak. Ang mga numaisungsong kinibart. Makamoy ti biyag na. At dandakim na. Armando. Nauma akon ang magkisarusarita king buwana. Hamuma. Masaya nga na kiti papano ni Kathleen. Sana ngayon pangag ti panagpakpakaasita. Kas ko na, bareng da ito'y kumatipan nakautom na. Dakal apukaw ko iti opisina. Nadaras ang nakasursuro. Nga oray ko maisunton ti mangimaton iti kumpanya. Taawan namnamak kaniniko.
Nagabrood gayam ni Kathleen. Iso gayam masikapayan tinagawis nga ginunta, pards. Nasakit tinakam ko, Bert. Ah, Saan ko pinalubusan ngam impapilit na ti kayat na. aguray ka man, pards. Saan nga ta nagtulagan da kini Drake na ito? Ulitin man ti kunan. Ang mga nagabrood mo ni Drake. Saan ko nga minan na makikita kay? Salbag ka! Sige! Bumangon ka! Lumaban ka! Salbag ka! Ani ko, di na magkungan. Manipod dim tingak dito'y tupay. San kami pa nagsarita kan Nico? Ururayak nga isuti umawag kanya. Awan. Talaga nga tangawanan ti patik ko na. Amok. Nasakit tinakam na. Iti pa nang ipapilit ko nga agaprutak. Anya kalakit din Nico. Kasano no nalawanam ni Bart? Da kayo mo't kandiag pinatay nga gayam. Imbis nagnagam ka. At adamot ngawan nalindag at urungan ti biyag mo. Basol ni Saan ka nagpabasol ti basol mo? Apay ang papasolam ti asawam? Abay, anya tinagsubangan nyo kini Bart? Kagurak baga na papa. Baga na kidin nga mga nagtulagan kanu da Kathleen kan Drake ti panagabroad na. Na, Sana ka ba ilan nga aramidon ti asawam dayta? Gapo ta ay ayatan na ka ni Kathleen. No, ayatan nak. Apya pinanawan nak. basol mo kunak manan? Oh. Pinaybayam? Pulos, at di mo impaayan. Iti atensyon. San mo ka di pa yung maawatan ti kapuna? Ulitak tumanan, basol mo matlaan. Nam imbis ngagnakam ka. Adda ngagpakadakas ka, loko! Girl, I need you. I need your love. Nico, agyaman nagtanauray ko matlaang ti panangawag mo kanya. Pangiliw ako na yun ka. Kasanong ipagam amagiliw ka kanya. Idin to pinanawan na. Para iti masakbayan tada ito eh. Ano santa kumapailaang ti panagin na dayuta? Ingagaram ti madayo kanya, saan ka ni? Pangasim. Santa kuman nga agsubang. Ti ororayat. Mariknak ti kaadak ti tapuso. Mariknak da ita apamatag mo. Agpadno ka kanya. Nagtulagan nyo kadikin Drake ti panagabroad mo. Anya ka ti da ita apang panunutam. Kumawgawawa ak iti pamatag mo. Ngam na paayak nga ikanak iti panawan. Pagawid kan. Anya, sayang ti ginastos ko ang nag-abroad. Nabiit lang ang aglabas ti dua atawan. Katsapay na kumanta nagbalbaliw kanton. Paragkunak. Sinugsukan na kanimanang mo. Pamarang lagayam. Saan na maawat nga agasawatan? Nagbidot ka iti pampanunutam. No silulukat ti panunot mo, Nico. Maawatam. Asikamat laeng ti aking basol iti amin.
Apre asiriring kayo palayang mama. Dandanin teng nga terabiya. Nakita, nakalukat pala ang dagiti silaw iti silet mo. Padamakati pala ang ti panagayayam mo, iho. Inidep kong tilaptap ko, mama. Inawagak ni Kathleen. Nasaya at inawagam mo't lang ti asawam. O kat, kumusta matan? Awan bibiyang ko iti kasasad na. Pinandag ko lang. Ang mga nupod no asinurot ni Drake iti Dubai. Anya ka din day ta pampanunutam iti asawam, iho. Saan atakas a babae ni Kathleen? Imbagakan ko na mama nga agabi din. Anya? Nawan pa'y makabulan na iti Dubai. Dakal, tinagastos na. Saan na napatag ti kwarta, mama? No talaga napatagakan ko na. Nico, bagbagaan ka man ang anak ko. Pangasip, agpaliw ka kuman. Diyak naman nga umay ka diti opisina. Nasaya no makapanunot ko matlangan namang tulong kanya, iho. Makaturturo kak pelaan, papa. Agar-ara pa kabigbigat. Napagbiddo takit din ni Mitchie ani Kathleen. Anya? Ang angawan kayo lang, papa. Iliw ko lang atakin ni Kathleen dahito eh. Awagak tumanan kat pilitot nga gawid. Agtrabaho ka nga rudan. Uray naging nadayo kayo. Sana na dito bang ti panagpinatagyo. Di mo mo, noan niya ti arapap na para iti masakbayan nyo. Oh, nakigtot ka niya. Ang mga no ti amom kat igagarak ti mang padungparkan ka. Nico. Basta una ti butang mo. Saan mo kadi ana ilasin ti kotsek? Ang gayang Bart. Pasensya ka ni tinapasama ka data idi. Nabartay ka kami na. Oh, basol ko, Nico. Ang mga no may kaglis man ang tidilam. Saan mo nga ituloy nga ibaga? Ang mga numalawanan ka manan. Di ako nulitan. Delikado parts. Sige, sakaya mo ti motor mo. Sarutan nak. Mapantaginom. Uray apagbita lang. At damat laeng nagnaanan ti panang pagpagakin ni Nico, Armando. Sabay ko maat, agtultuloy yan day ta pa nagpalpaliw na. Ngam kaslalang-alang ti panagtrabaho na. Inrapin na tinagayayam. Sana kas Karina ang maikat na day ta. Tanakairwaman nan. Iramraman na pa pag ang angawan ni Mitchie. Ada ka no, pagkakaingasan na ni Kathleen. Ang mga no niya ti pagtumpalan day ta nga aramidon na. San ko ngay palupos, apaglukwan na ni Mitchie. Nga babay, impakada na itay akasinarak na kano ni Bart na makikapya iti gayem na. Saan ko ang nauray ti sangpot mo di rabi Kathleen? Ay, uray ta. Adamat bukod mo atol ba? Ni, agkape ka lang? Makapigsa ka na rod, iti day ta. Kasla makaturturo gak pa ilaing manang Vivian. Nga masapol apilitit ti sumbrik iti trabaho enton madamdama. Kanayon nga min ti overtime mo.
Nalpasin nga adaak dito'y abroad, manang. Iso nga ipamaysak ti trabaho. Tapno mailiw-liwag ko ti iliw ko kanini ko. Maawatak det ang riknam, ading ko. Amok nga agbabawi ka. Ngam ano sa mun, Kathleen? Girl, I need you. I need your love. Itay pa'y nga awagak ni Kathleen. Ngam saan nakasumbatan? Apay nga ta. Ni man manang Vivian ti sarunok kawagan. Sapay ka mata mawagak. Ita. Pagriringin ti cellphone na. Hello? Manang Vivian. Nini ko da ito eh. Oh, nakaawag ka man. Kumusta? Awawagak ni Kathleen. Ngam saan nakasungsungbatan. Rimor kami anasapakan papa. Ba't maturog pa ilaang ni Kathleen? Kanayon nga nga ag-overtime iti trabaho na. Isoda kayo lang ang tinawagak. Nasayaan mo at napanunod mong awagan na. Nagbitod ka no panunutam asinugsugak ni Kathleen. Tapno adaywan na ka. Kaasyam ti kabsat ko, Nico. Gumaugawawa iti pamatig mo. Manang Vivian, ay ayatak ni Kathleen. Kasaritak na papakan mama. Umay ko danunan ti asawak di ta Dubai. Anya ka di dayta mapambanunot mo. Basol mo no apay ang napanunot ni Kathleen ti pimanaw ni Madayo. Papa, saan ka din nagpatingga ti panang babalawyo kanya? Saan ka kumana makisimnong bat kini papang mo? Saan mon ariribukan ti panagtrabaho ti asawam? Urayam langan amalpas ti kontrata na. No ipasnag mo ti mang tulong kanyak amang imaton ni di opisina. Di mo mapupuutan ti panaglabas ti duwatawan. Kasla igaggagaran ni Kathleen ti mangliklik kanyak. Saan ka kumangag panunot itikas na? Saan nala kaya tamasayang ti panawin na? Iso akanayon ti panag-overtime na. Oh, apayasat ka pa ebimangon, Kathleen. Adda ka di madi arikrik na, Kasla, guri-guri nagngarod manang Vivian. Aguyak ka na. Agpanatungak pa yun. Anya? Ang mga ano naakaran ka mo iti virus. Nakadanon mo dito'y Dubai ti COVID. Banog kan puyat ko la siguro dahil ito'y manang. Kasano ngamin, kanayon ti overtime mo. Agpa-doktor ka, tapno masigod no anyaman dahi ta amarikrik na. Paliiwag pa iti bakik manang. No jaklat ta maimbagan. Kalpasan ti panagtumar ko. Isunton. Kapilitan nga agbakasyon ka pa lang iti trabaho. Sapay ko mataging bagak na dagos. Sayang ti aldaw adyak makapagtrabaho. Awan gayam, nakapagsarita kayon kinini ko. Kasla makaungat anang ibaga kanyak nga umay nakasukunan dito'y Dubai. Manang, sana kaskari na nga aramidin na dayta. Sige, iturog ko man pa eh. Into na saya atirik na. Awagak to da papa, kan mama.
naklaki din ipaypay asurutan ni Kathleen ije Dubai aparts. Kinasarita dakman ang dagiti dadakkel ko, Bert. Inawagan ka no ida ni Kathleen. Kat nagpakpakasi abagbagandak. Kasta ka de? Imbag man ta, aging galang rito ti saludsod mo. Wala parts. Amo ko ti saksak bayak. Ibagak ko maanakitak ni Drake. Kat amang ano, agungat ka. Kat na ikaglisan tadilam anang ibaga. Makapaawan ka iti ganas. Sige. Ibusan tanda ito yung inuman ta, tagawid tantan. Ane? Parts. Makaungat kan sa manan, Parts. Ang mga noaddan tumanan masauda papakan mama, numabartoy ka nga agawid. Papa, mama, saan da kuman gaungtan? Nakainumak, ngam sa anak na bartek. Niko, apay no talikod ang ngaminan ni Bart. Likli ka moon. Anya perati kayo, Cho. Mga rugi na liklikak ti panagayayam ko iti online games. Noadda ko man ti Kathleen. Parangak ko maanasingpat kan kuan. Agan anos ka kumapay anak ko. Agkita kayon tumatlang iti asawam. Oh, isumot lang na saan ang matimtimak ni Papa. Napasnak gayam ti panagbasa na iti pagiwarnak. Wen nga rod. Ay, amom iho, nakadanon ka nun iji Manila ti virus a COVID. Anya? Uray iji Davao, kat adda ka nun. Ne, kasla nang nagkunday ta adamag, mama. Agraira ka nun ti COVID iti naduma-duma apaset ti pagilian. Kan iti balasiw tao. Ay, makapadaan naglakit nga rod. Amaya kastoy. Malaglagip ko ni Kathleen. Nasayaat no na imbagan kan. Kanalan ka matang nagsakit, Kathleen. Nagagat ka ngamin unay. Sayang ti kundaway ang manayunan ti matgadak. Tapno manayunan ti urnong ko. Numalpas ti daw atawan na kontratam. Agawid kan. Ikarim ni ko. Ibayan nakto kumamagtan itinananay apanawen. Sapay ko man. Tamarik nakton ti kaaddak ti tapuso. Ay ayatan ka unay. Niko, Kathleen, dahi ta kasarsaritam. Uwan mama. Apay akas lang madanagan kayo. Niko, anya day chay? Ay na, kasano nga taday tuyon? Maipasidong tayo kano iti total lockdown. Nasayaat no na imbagan kan. Kanayon ka matang nagsakit, Kathleen. Nagagat ka ngamin unay. Sayang nga ti gundaway ang manayunan ti matgadak. Tapno manayunan ti urnong ko. Numalpas ti daw atawan na kontratan. Agawid kan. Ikarim kumanin ko. Ipayan nakto kuman itinananay ang panawen. Sapay kuman. Tamarik nakton ti kaaddak ti tapuso. Ay ayatan ka, Kathleen. Niko, ni Kathleen ka di dahi ta kasarsaritam. Uwan mama. Apay akas lang madanagan kayo. Ay na, kasano nga tanday tuy? Ano tinapasamak ni ko? Naipasidong tayo iti lockdown. Anya? Ang mga numairaman ti negosyo tayong agrikipay lang ang anak ko. Sige, ituloy mo ti makisarita kini Kathleen. Ni mama ka di dayta? Mabali na kasarita, Niko. Mama. Ah. Kasarita na kakano ni Kathleen. Nalpas kayo ka din na nagsarita. Ala, kasaritak mama ti Kathleen. Katni, mailiwak matankan ko hana. Nakamulang-lang kamatlatan, Kathleen. Anya ka diti nagsaritaan nyo kinini ko. Manang Vivian, nakurang laangan ang makatawan.
Agdwa-dwa no kasano makaawid ak. Mailiw kan sa unayin iti asawam. Problema manang awan ton ti agbiyahe. Uray eroplano. Gapo iti pa naka-lockdown iti Luzon. Dumakda ka sa talagang tilubong. Ti problema kita, ang mga no maapektaran ti trabaho ta. Kasano nga roden manang? Adumat nga tati ornang mo. Taawan mo't unay naggastusam. Ikararag ta, asaan ta unay nga agrega. Ngam kasano nga tanti panagawid kunto manang. Saan kumapailang aday tati panunuta. Numanupay abulan. Bareng addanton flight. Ito na ang araw natin. Limod no, ti pagbutbut nga ta Mercedes. May sardeng pa lang tinegosyo, aging gay ti ada lockdown. Armando, awan ti mabalin tayo. Sa pasap dito a pandemya. Damat kiti ornong ti bangko. Nga masapol ti panagin ninot. Tasan tayo nga muno agbayag da iti winusan. Aywan kayam kasano ni Nico. Aday ti silad na. Awan mo ti mabalin nga aramitan. Pabor da iti kingwana. Santa mabalin na dilawan. Ipapas na ti gay ayam. Agmalam agpadnag. O ready pa'y maturugan. Mama, Papanam, ta nakasugat ka? Saan mo ang mabalin ti rumar? papa, nagtutulag kami kadagiti katropak. Daw asik ni Bert. Naka-lockdown tayo. Saan tayo ang mapalubusan a rumor? Aging gakala ang iti silid mo. Anya? Kumusta nga tanin Nico? Mailiwak mo tani ti asawak. Anya da ito yun na napasamak. Kasan mo itan? Umalatiwak iti kwarto ni Manang Bibian. Tapno sa anak ang masikuran. Sapay ko ma, tasan nga agbayag asaan kami ang makastrek iti pagtrabahuan. Uray kayat mi kumamot ti agawid. Awan mo't pagluganan mi. Agay-ayaya makiti umawag ka, Bert. Awan mat sa baling nga aramidak. Nagligat ni nakapupok. Paborking ka, iti agdama ka sa saad parts. Makapauma. Waray kayat ko tirumar, ta umayak ko madita balayo. Saan mo ta mabalin? Salbag. Awan pa'y pagkatang iti arak. Makapasikol. Lumok mag-adi na owas na tao no kastoy lang parts. Anya pa'y ngay. Mangan maturog ti trabaho da tao. Naimbagking ka tasaan mo aparikot ti kwarta. Paknang kayo. Saad da iti abroad ni Kathleen. Nagsardeng da ka no agtrabaho. Mariribu ka nak. Pampanunutak no kasanon ti kasasaad ti asawak. Dahil tirigat na, ta saan nakatulong ti trabaho yo ni Manang Bibian. Mangup opisina kayo. Wen nga ron, kat saan ka nung nga essential ti trabaho mi. Dito mamadantanagan nak. Kasano no agpaot asaan kami ang makatrabaho ditoy. Kasaritak na papa, tapawitan ta ka. Nagsaran sama ti negosyo yo. Kathleen, sakbay ko matipan nakalakdown nyo dita. Nagawid kayo kuman. Saan akas ka rin na, Nico? Sa may sa, awanan ti pagluganan nga eroplano. No kumatim pariknam ti pateg ko ka. Nasakitan na. Tadi nakimpaayan iti panawan iti adag tita. Papasulan na ka di.
Sige, saan ta na pagsalitaan dayta? No kaano ta makapagkita tsaka mo? Sana mabalin. Kasla kon konsensya na Kathleen. Girl, I need you. I need your love. Kalkalpasyo ang nagsarita kini Kathleen. Ngam, nakarupangit ka manan. Agin na dayo kayo lang arudan. Agsubang kayo pailang. Saan mo nga amono? Kaano kayo nga agkita? Dahil dati pakasurunak, mama. Kon konsensya na din. Binaybayak ka, no? Aday tamod tipod, no? San ka di? Armando, saan mo ko man nga ipalagipay? Saan mo alapdan ni Papa, mama? Amo ka babalawandak. Saan ko man panunot ni Kathleen tinag-abroad? No impaayak iti umno a panawan. Diyak ni namna makas jay ti aramiden na. Tamok. Awan ambisyon na nga agabrod. Amo ka masiksikuran kan, iho. Saan ka kumaamapukawan itinamnama? Nagbidutak, mama. Ngayon niya pa iti mabalin ko. Sa nakibiyang pelang ti agdama mapaspasamak. Di tay pagayatan dagiti ang mapaspasamak. Di tay namnamaan ti kalata panagbaliw ti taray ti panagbiyak iti sangalubungan. Apay ngagsangit ka, Kathleen. Kasla nanggag ko itay akasasarita miniko iti cellphone mo. Nagsubang kayo kadi? Nadlaw kong amin manang. Nakasuron itay pagsalitaan mi no kasano nakadano nakitito pa'y. Basol na matlaang. Ngamsan matkit di aday ti pagsangitak manang. Mailiwag iti asawa. Amok anarigat ti mayedayo iti patpatgen na. Saan ko maarumbang anagin na dayo kayong agasawa? Baknang ti pamilya ni Nico, kat diyo problema ti panagbiagyo. Amumot manang. Awan ni tira pa apko ti agabro. Ngam nasakitan ako nay. Ita, tamarik na akong ti kaadak iti puso ti asawa. Ay ayatan na kati asawam, Kathleen. Day talaan. Ada bisyo na asaan na naibatan. Adamot pagimbagan ti panagabrod ko. Tanakaurnungak manang. Ngam, kasanungatan. Saan mo apukawan tinamnamam, ading ko? Wen manang. Kanayon nga ikarkararag ko. Asapay la kumatasan nga agpaot daytoy alakdown. Apa yung inidip mo ti telebisyon? Naumakan nga agbuy-buya. Nagtagsan ti parukong ko amang buya kadagiti may padpadamag api mo sa iti pandemya. Nang runa, dagiti nagkaadabang kay anatay, ti balasiw tao. Nakabutbutang Armando. Ambo ka nakabutbutang dagito yung mapaspasamak. Nang may karigata, mapagkalma, hindi pa kinakam mo kan Riknam. Gayam, kumusta nga tan ni Kathleen? Nasakit ang lakit di iti panagsinong batang agasawa. Awagan man kidi. Nagsardeng ka no ti trabaho ng agkapsat. Kasanupay nga tati biyagda. Uray kayat dati agawid, awan ti pagluganan da. Sige, Juan,
Awagak ni Kathleen itamat laang. Bert, kasano anak ka umay ka dito eh? Naglibas ka lakit niya. Pastor kanak, sakbay nga damakadlo ka niya. Darasan tayo umunag. Ano? Bigyan ka. Niya ka na ya. Mandanakan kan sa manan. Mabudang kan sa amat ang mabalo da parts. Ang niya kumati pa kabaludak. Si kakit niya. Bilibak no kasano anak kadanon ka dito eh. Di mo problema da ita. Ti parikot ko ti pagsaritahan ta. Pautangan naman. Dahil talang tibagam. Di mo pa ilan ihawag. Kasano nga ron ang maalak ti otang. Nadyak umay dito balayo. Salbag. Problema kita ano kasano ti panagawit ko. Maasya na ko na iti kabsat ko na Mercedes. Mariktak ang nagbabaawin ang nag-abroad. Saan may ama babalaw ti kapsat mo? Saan yung panghag ni Nico? Natigdod kami lahagan, idinaamuan mi ang nag-abroad. Uray ka sa nung nga iliw da iti tunggal may sa. Agpatingga dalaangan iti awak. Pasapol nga aganos da. Okay, kumusta kayon ka ni Kathleen? Naimpag na saan kayo matlangag saksakit? Kaasin ni Apo Diyos, Nana Mercedes. Okay, kumusta ti pa nagbiagyo? Ang mga nadarabalin ko ngay tulong. Maawatak ti kaya di asawan. Agyaman aklaunay, Nana. Kabaalan mi pay ni Kathleen. Saan kayo amadanagan? Taaywanak anaimbag ti kabsat ko. Girl, I need you. I need your love. Malas. Naabakak manan. Ang emsa na mabalin ajak makabawi. Nico, tayak pa ilang agtuk-tuk to. Apay ka di mama. Kunak no niya tinapasamak mon. Mama, Anya ter agamitin nyo dito silad mo aya. saan da ko manasingaan mama? Kat ni mabakak. Anya ti pakab-abakam. Ay, mabitlaang. Di mo ibagaan na sumuk mumutan ti online gambling. Anak ko, pangasim. Isardeng mo kumanday tanga aramidem. Nakasubli kayo gaya man kinimanang Bibian iti trabaho yo. Uray ti negosyo ni Papa. Naglukat maten. Nico, anya tinaramidam? Agin inom ka iti arak? Basit lang dahito eh. Pagliliwaga kiti luksaw ko. Agin na tayo talaga, Rodan. Saan ta nga amo no kaano nga kita ta? Saan ta nga amo no kasano nga kita ta? Dahil tangarot ti kaluksaw ko, Kathleen. No amukla kumakasto ti mapasama kidi. Saan ka kumapinalubusan? Saan ta kuman napagsaritaan day ta? Ta ang mga no day ta manan ti saan ta pagkinaawatan. O pwede ko nam. Sana ka marigrigatan dito eh. Mailiwak ko na yan kankani ko. Uray siya, Kathleen. Kaya't kamatin ang makita. Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita pinangarap.
Mama, saan kung saan akabailan? Amangan na dito, hindi ipatay ko. Ayo, anya ka din dayta nga ipagpakam. No saan kami nagkita kini Kathleen? Nasa isaya at lahangan amatayak. Diyos ko, anya ka din dayta nga ipagpakam anak ko. Alam, mapit lang ha. Awagak ti doktor ti pamilya tayo. Kat dito balay ti pang check upan dagan ka. Mama, Anawain da ka ni papang mo. Ikan tumad nga minang italtalag. Ay, insardeng mo kuman ti panagin inom mo kin panagsigarilyom. Adlawan ti kimot to ham. basol ko. Mama, Di kan agsaupay. Isupay apakabanlo kam. no bilang dakas tigasat ko. Ah, May pamuspusan to nga tamat ni Kathleen ti panagawit na. Uray bang kayak ton makita na. iko. Mabalin ng tupay ti makiasawa manan. Oh. Kaubupingan na. Kan awan pa'y anak mi. Apay ngagsangsangit ka, Kathleen. Anya ka diti nagsaritaan nyo kini Nico. Apagbiit lang ti panagsarita mi kanindi ko manang. Marigatan nga agsao. Masakit ka nung ngamin. Anya? Ti pagladingitak. Agpapakada. Ikarigatak ka no ti agawid. Tama nga numatay. Katuray bangkay na laang ka no ti makita. Anya ka no ti sakit na. Nagpulon iti awan sarday apa naging inom na. Adayang patulod ni mama aladawan ni Nico iti messenger ko manang. At tayo. Kita man. Kimutong matlaunay ni Nico. Masya anak pa itilangana. Oh, nakigtot kayo sa akin di nakakita kanyak, papa. Saan ko nga lalaya da ito eh? Si Bibiyagak pa'y. Apay ngay may ka diti opisina. Kabalam ka din? Ay na, Jack na igawid. Nagpilit ngayon may diti opisina. Madmadin wag tali na ada kay balay. Noan niya lalitan ti papampanunot ko. Amangan no di mo pa ikabalan ti agtrabaho, iho. Naimbaganan ni Nico. Saan mo ta nadagsan ti trabaho na diti opisina? Wan market dia. Ni birthday ti ha. Mabit lang papa, mama. Oh, sige, sige. Hello. Oh, apa nga inawagan nak Bart? Kahit mo samat lang apan kan nos bibiyagak pa'y. Nagkapuha kayo balayo, parts. Kung nati katulong nyo. Karororyo ka no kinimamang mo. Imay kami dito opisina ni papa. Kapalam ka din trabaho? Ikarkarigatak parts. Balbali ba kon? Uray kumamat si ka Bart. Barang agkita kami pa iti asawak. Sige nga rotan. Baliwak na umawagin ka. Okay, Pards. Agyaman na kiti awag mo. Bye. Kalkalpas mi anang rabi, Kathleen. Narabyan kami na simangpatkan papa. Maragsa ka na ka makaamo kadagiti aramidam, Nico. No, hindi ko mapay ana utob ko dagiti bidot ko. Santa ko managing na dayo. Adayo akman iti matang mo.
Asidit ka dito'y puso. Ayayatan ka, unay-unay. Ayayatan ka mat unay-unay. Pakawanan na ko makadagiti nagkurangak yan ka. Makalwa ag itiragsak ko, Niko. Marik na akong ti kaadak ti tapuso. Numabalin na ko mga arakupan ka. May di unahin kan ka, Kathleen. Ure, dayo tayo titunggal maysa. Tinapatid. Marik na tatiragsak ititunggal maysa. Kang runaan na. Agin inayat ta. Kat ikararag ta. Sapay ko mata umadanin nga kita ta. Wen, ikarkararag ta asapay la kuma. Tamalpasan dito a pandemya. Itikas ta. Agden natan tumanan asiraragsak, Kathleen. Naimbaga rabiyo, nanapining. Adak. Diretsuan ka. Nupanggap mo ti agaram ka ni Romina. Saan mo nga ituloy? Saan ka may kari para iti anak ko? Nanang mat. Limabasit pa ni Camilo iti pan nakapabain na. Awan ti sana makaamoy ti ugalik. Makamuda no gumura na kanyak. O niya, kagura na ka di, Camilo. Saan, nana? Awatak no kahit yung ano saya ti pagtungpalan ni Romina. No kasta nga ron, di mon ulitan ti pumasyar ditoy. Saan napasyaran pa ni Romina? Anyan to lang ti biyagyo no na kayo ti agasawa? Agpada kayo anak ko rapay. Camilo, agawid ka lang. Tapno saan ka nga ad-adda ang mapabainan ka ni Nanang. Sanak nga ludeng agpayag, Romina. Nanapining. Nasaya. Anyan day taasin na ay, Romina. Adan sakit malang abgadyak magustuhan, ah. Di kayo maasyanan ka ni Camilo, Nanang. Nabainan lakit di. Kati chay. Pimanaw adi na oras. Niha? Di mo ibaga, magustuhan mo, ti panagaram ni Camilo kan ka. Pagan ano mo kumaday-jay alalakay, no iso ti makagasat mo. Pasalugan na kalaki di, ti talo na, kapit-pitak kandulaan. Nanang, diyo ko mamot ipakita adiyo kayat ti may sa atao. At darik nada ang masakitan. Kan apapada tayo matlaang anak ko rapay. Ukat, amumat apada tayo anak ko rapay dayjay. Ay, Romina, pagwaratan man ta utak mo. Daytay makaipaay kan ka iti pagnam-ayam, tipilyam. Nay, apagbiit kamot lang Kamilaw. Kunak man no pinasyar mo ni Romina. Di nakalakit di pinadanon ni Pineng. Uwan na. Ni Romina tinang pastor kanyak. Ngam inabog na akasla ayop ni nanapining. Kasta unay pa ng pabain na kanyak. Idi pa'y lang amay nga inublog ka. Saan ka maikarey? Tabak ng tikayat na ang makaasawa kini Romina. Papay, awan ka di ti karbengak nga agayat. Ay nagado ababalasang dita. Saan damot apaatiw iti kinapintas ni Romina? Ni Romina, tipit-pidik ti pusok nanang. Sige, sumbreg ako ni ti kwartok. Masapak a sumalog iti talon inton bigat. Ito na ang araw natin. Naimbag na nakasangat amin nga agar-arado. Agawid ako mamatitayin. Pasensya ka kuman ka ni Nanang, Camilo. Amok ana pabainan ka. Uwan, namasan ko akagura ni nanang mo. Yung kasanod na maamon ng agayin ay atagayaman. Nakarakaron tumanin ti gura na kanyak. Ad-addan tumanin ati pa nang pabain na ken ka. Ano nga tatiramidan ta?
Anya ti kahit mo asawan? Aglinipatan? Sana kasta tiket ko asawan. Ay ayatan ka, Camilo. Oray supyatan ni nanang mo, nagpadata amang ilaban iti ayan ayata. Awan, mabalid na. Dahil talang no, ada pang yasawanakin ka. Awan sa baling agar-aram kanya. Tapi nabainan ni nanang ida. Pada tayo mo't lang ngamin anak ko rapay ida. Pindaing, papanam ka day. Apay aya, biyangot kamot abakat aya. Kayat mo ka diti sumurot iti balay dala kay Pasyo? Ay, nadamag ko asimangpot ka na oh. Wan, kat naimbag ta nakita ka. Iso nga ibagam iti naraing nga anak mo asar dengan nanti anak ko. Taaddan mga sawa ken ko ana. Eh, binagbaga akmatan ni Camilaw asan ang maikarikin ni Romina. Ha, nasaya at no kasta. Nauma ako nagrigrigat. Kat kayat kumot amapadasan kumamot ti agnamay. Sige, itakan. Talaga na alas ti ugali dahi ti Pinay. Ay ngam asay nung hapta ti pangyasawaan na kini Romina. Ay na, Manong Pasyo, si Kabot Gayam. Ana dumanon ka. Ay na, pasensya ka niti kinano mo ti balay mi. Agyaman ak. Rumina, rumor ka dito kwarto. Ada sa nga ilim. Darasam, kat kababay na gurura iti mabayag. Naimbag arabiim ading sak ni manong mo apasyo. Ha? Manong Pasyo? Kunayo? Uy. Laklakayan. Nalaklakay pa yung Rumina, kasangsangpot lang ni Pasyo manipod Hawaii. O sige, panawan kayo pa'y. Agsarita kayo iti anak ko, Manong Pasyo. Namayaga kon abalo, adan bukod a pamilya dagiti anak ko. Kaya't napanunot ko tinagbakasyon tapno agsapol iti asawak. Diyos ko. Orayak ti payo. Anya di kaya tasawan ni nanang. Yasawan na kiti daytoy alak lakayan. Girl, I need you. I need your love. Napartakmat da di alakay. Nairuangan na adagos ti panggap na. Ngamsan kan tong agbabawi no makiasawa ka kankwan anak ko. Anya di ko na yun, nanang. O di mo ibagasaan mo akayat. Dakal ti pensyon na. Nalawa pa'y ti dagada. Uray saan na kan ngalan edi Hawaii agbiag ka. Ana sa liwanwan. Laklakayan, nanang. Di pa'y isak ti pagsasaritaan na nagiti tao. O di bayam dagita atat tao. Nagsaudal ta. Umapal na lang ah. No adda manghag ko asauda. Ay, pagsasawak kita. Nanang, narigat ti adak apa na. Awan mga narubsab sa bali. Dandani agkakabagyan tayo amin nga agkakaaruba. Kagurgurak ti masarsarita, Romina. O anya, agpanunod kan. No ka, oray tulagan tayo ti kasaryo. Nanang! Apay, di mo kayat. Aguray ka man. Agpapaaram ka kadikin ni Camilo, itinusak dinuladitan, ha? Nagmadimot day ta sa uyon, nanang. At damot delikadesak, ah.
nanang ang makiasawa iti dayjay alakay pasyo. Takit di may rusok. Sa kasanot ti ayan ayat mi ka ni Camilo. Daytoy pa iti may sa problema. Numaamuan ni nanang anobyo kun ni Camilo. Pagungtan naklakit ti. Eto na ang araw natin. Nibayag kayo mo tititirsinan ni Nana Idang, nanang. Lumablab ba si taro pa yo? Nakainom kayo sa akin de. Ay naira na nga dalim mabas nila kay Pasyaw. Pinadagas na dagit agiinom ka at nagpaalamot taniti. Kat, Arak kan pulutan. nakiininom kayo matain. Ay, Awan, nadamag ko asimang pag... Namunjak pa'y nakita. ang gatangan nan pa iti merienda dagiti ubeng kan babae. Damag ko nga ado kanaw ti matultulungan na. Upingak sa pailang hindi na panijay abroad. Jak pa'y kati malasinan no makitak nga ta. Sigud analukay ti iman na. Ti damag ko man kat umay kanumang sirpat iti asawaan na. Sigurado. Pilyin na tayo ubing. Ay sigurado day ta. No makaasawa iti kaubingan na. Makaiputot pa'y. Napigsapay lang iti panagkitak. Napudno ak iti panagayat ko kan Camilo. Diya kaya ta sa bali ti pakaamuam iti daytoy. Ha? Agar-aram ni Tata Pasyo kanya. Kat kayat ni nanang na isu ti pakyasawa. Anya? Kasanon tayo na yata, Romina? Dayta ti dakkel a problema. Pagungtan naklakit din ni nanang numaamuan na nga addan kaayan ayat ko. Numuna tadi nakayat parakin ka. Ang mga nuad ada apilitin na ka, ang makiasawa kin ni Tata Pasyo. Tsakayat. Anya ti aramid, Camilo. Urisyak. San ko nga mo? Noan niya ti aramidin ta. Eto na ang araw natin. Manang kuntaway mo ti tao. Kaputa mo dan analukay ti iman na magustuhan damutan na pagtulungan. Ay nimang pasyo ka dit ibagbagang pineng. Nakamat gayam dito si Dagko, Damiana. Ang mga nanya mo ti pampanunutam kapo itinangag mo ngayong bagak. Ha? Di ka madanagan. Saan adakas ti pa nagpampanunot ka? Amok pa'y. Naimbag a tao dayjay. Manangaasay kan managtulaw. Napadas namat ngamin ti kinarigat ti biyag iday. Sige, ditakan. O ganas ko makisarsarita ka. Ay sos, nadaras na maibos ti kwartam numaruam dalaunay ngagpatpatulong kang ka. Ang mga nusanda pa yung ngagbayad. Mabain damot ka ta. Impasigot ko mo't nga agbayad danton inton adda kwartada. Ragsak ko ti makatulong. Ngawan mo ni Romina. Nagbayag lakit di mo't day jayan na ya. Iso da itan. Adamot gaya man. Sige, panawan kayo. Oy, Romina, itay pa yung urayan na kanipasyo. Ala, agsarita kayo. Talaga anapintas ka, Romina. Ikarik, ano umanlugot ka ang makikasar kadyak. Ipaayan ka itinanamnam ay abiyag.
Kan naragsak kanto iti dinang. Anya nga tati pagkakam. Tiyakmut nga rod kaya't apabainan da ito'y alakay. Girl, I need you. I need your love. Nabannog sa talagang dahi tinuang ko. Yakon sa plitan. Ad-ad na nga ikinad na timag na. Si daga magkidinti kabalbalayan. Wow! It's a Carabao. Ha? Sino tinagsao? Timag mo ti babae. Ha? Nagpintasan ka nagpudaw. It's your Carabao. Oh. Muna ta Inglesan nak. Amerikana kunak mo. Tilang buok na ti sa bali. Pilipina mo tilangan. Aywan gayam. Siyak na April. Amumat gayam tagiloko. Siyak mo ti Camilo. Maragsa ka na kamakamamuking ka, April. Mabalinti makisakay itinuang mo, Camilo. Itaakla ang makakita itinuang. Eto na ang araw natin. Kaano day di pa nakakitak day jay nga April. Nalailo ka naragsak ang makisarsarita. Apo ko nila kay Panyaw di taamyanan. Mabit lang. Kasla malaki ponti inana. Lagrimas sa tinagan na. Nakiasawa ka no iti Amerikano. Sakbay anak ki asawa iti Amerikano nila Grimas. Ada nagbalin akayan ayat na. Ket atapon lagi ti karubaan ni April ti bunga ti pan nakalipat na. Makaisip makman kada kayo nanang. O dumutya mo yung istorya. Noon niya kat ngamin tinakalagi pa ka. Naimbagman ta na panunot lang agbakasyon. Amangan ka no mabayag di bakasyon da dito oy. Sumarunon sa kano to. Ti Amerikano nga amana asumangpot. Ay masakit ngamin nila kay Panyaw. Iti dayja kinapintas kan kinalailo ni April. Adulakit diti umarubayan ken kuana. Oo. Pagan ano na kumahamag dagiti babaro dito eh. May salaang nga rapaap ni Pril. Kaarig na tibitwen ang narigat agaw aten nanang. Naumanugot la kuman ni Romina, uray ikasarkon. Anya, talaga nga'y ayatlam ni Romina. Ay, awan pa nagkadkad ko, no kaya't nakalakit di, Pasyo. Adaamin kanya tiguntaway. No kayat mo, adwatalatan ti agtulak iti panagkasarmay. Anya, Ngam numabalain, saan ko akayat nga aramidan da ita? Anusak ti agrayo, tanasamsam it amagunod ko ti ayat ni Romina, no pagrigata. no kasta ti kunam, Pasyo. Alakit, barang no mapalok ng mo ti puso ti anak ko. Aglalo na makita na ti kinapudno. Dahita tinagsaritaan mi kani Pasyo o Romina. Imbaga na pa, pagtulagan mi laptakuman ti kasaryo. Pangasiw nanang. Saan niyo ko mga aramidan dayta? Kat, anyat pagkadkadam. Saan mo pa yakayat dayta? Ikugtar mo kit din, di na ibagagasat mo.
Damag ko nga umararubayan ka no pa'y dasitang abalo kan ni Ilyang a disgrasyada. Anang mat, ibagayo pa'y laang mat ti pakauyawan da. Ay saan ka ngagbali na maagrumina? Umanugot ka na makiasawa ka ni Pasyo. Da kayo matla ang tinagkunananang. Saan akayat nila kay Pasyo? Apilitin dak ang makiasawa kin kwa na. Akat agpaaram ka kan ko na Agbayag-bayag ka pa ilaang. Ay nalaklakayanan ni Pasyo. Masapul ko maamatulagan ti kasaryo tak kasar kayo. Wow! Naglamisan! Ha? April? Diyak nadlaw ti kadam dito si Rocky Damortis sa paglinlinunga. Anya ti kadam dito eh. Nagkuyog kami kini Mami. Pinanawak nga burburas itinatangit ay makita ka. Ah, ano ta? Oray san ka unay nga mas asideg. Kita mga no may kawa ka. Numuna ta nagunag. Waig day ta. Adalom ka di? Ababaw. Nabayag nga minan asa na nagdudo. San pa'y anadalos di danom na. Pagdigdigusan tinuang. Ayan tinuang mo. Nagmayat ang pagsakayan. Malagip kong harod ti kinaragsak mo, hindi nagsakay kay tinuang. Nadras lang nga na siligtrik na kinipril. Tanaragsak ka na lailo ang magsarasarita. Paypayapayan nak ni Mami. Mabiit lang manong Camilo. Agsugli akto. Nagpagngulong ni April. Apay nga taan nakasiligtrik na na kanya. Kakaasya ka nagpambar ka ni Nanang. Tapno laang makapagkita ta dito'y parke. Kasla maburiburan launay tilangam. Madantanaga na. Kasta kaya't nakapilitan ni Nanang nga makiasawa ka ni Tata Pasyo. Anya? Ay kasanutan. Ayatin ka, Romina. Ay, ayatin ka, Camilo. Romina, ada ka mo dito'y park? Hindi ako mapasyo. Wala dito ayan ta, Romina. Adagayam ka tuwam. Kasla malasin ka, o barok. Sika ni Camilo abaro ni Damiana? Madanaganag. Kasta kaya't nakapilitan ni Nanang nga makiasawa ka ni Tata Pasyo. Anya? Kasanutan. Ay ayatin ka, Romina. Ay, ayatin ka, Romina, ada ka mo dito'y park? Hindi ako mapasyo. Agturong ti ayan ta. Adagayam ka tuwam. Kasla malasin ka, baro. Sika ni Camilo abaro ni Damiana? Owan. Tata. Ni Tata Pasyo ti panagpinat ba't na may kanika. Amang ano kata. Pinanawan dakmatan dagiti kakadwa. O sige, panawan kayo pa kini Romina, Camilo. Pasensya kayon, iti panakasinga kada kayo. Awan na nyaman na, tata. Bye. Camilo. Apay Kasla nakalamlamis dita kulap mo. Nakita mo lang nila kay Pasyo, lamis ka matin. Ang awon nakpailaang man. Makitam na nga roden ang madanaganak. Ang mga numaidano ni Tata Pasyo kanina nang tipan nakakita na kadata dito'y parke. Pagungtan naklakit ti. Uwan nga Pasyo. Ang mga nusan na kanto na palubusan na Roman. Akawit ka na. Awan ang tiganas ko nga pa siya.
pagkalmaam tarik na. Nupay, adadanak ko. Tano dumanon da ito'y kinanang mo. Marigatan tanton nga kita pa'y. Naisi kamot gayam April. Papanam ka, day. Naimbag amalam yun, Nana. Awan sakit din ni Manong Camilo. Adda ka di iti talon kan bangka? Ay, Jack amaw, tinapanan na. Jack lang tinapan iti bangkag. Jack mo't nadanon ni Manong mo a Camilo itay sumangputak. Ni Manong Camilo ti dimsaag iti nagsardang at tricycle. Ay, nagwapo kan, Manong. Oh, April. Sigamot gayam. Ay, dumanon kayaw. Adali ning takama sakbayan na panak ti bangkag. Ay, April, balasan ka o mangmangan kamot lang iti mais. Ay, katuan nga, Nana. Nagimas ti mais. Eto na ang araw natin. Nagdigusak itay nakasangpetak. Ngama, agkalkalim duu sa naklata. Talaga matanakan. No ibaga ni Tata Pasyo ken ni Nanang tipan nakakita na kada kami ken ni Camilo iti parke. Pagungtan naklakit din ni Nanang. Ken amangan no atapen na payan nga adda relasyon mi ken ni Camilo. Camilo baraw. Nasingid launayan ken kanipri la. Ang mga nuan niya ti pagtungpalan la. Anya mo day tapang panunutin yun, Nanang. May ayatan lang ni April kada iti makikita na dito'y away. Ay sa bagay na pintas ni April. Awan pulos pangalumiiman na amang idagkat idabagina ken ka. Nagkiting pa'y nga ro ti shorts na. Naruam siguro iti kasta pa nagkawkaws na niya kay kiti na niya. Ay nga baraw amangan no masulisog ka. Sa bagay, no ipilit ni Pinay nga yasawa ni Romina kinilikay pasyaw. Jacket aday tati panunutin yun, Nanang. San ko akay tagundawayan ti kinadagkat ni April kanya. Amok ang makigaygayim laang. Kalpasan ti pan nakakita kada kayo kini Camilo ijay park. Awan kumantika po na apasyaran ka pa. Tata Pasyo. Kaya't ko laang nga mapanagnakan ti atap ko. Anda ka di relasyon yo kini Camilo? Kasalungat na tayo yan. Di ka nagulbot kanyak. Isu ka di anaatap ka kanyak. Gapo ken Camilo? Diya ka mo no kasanwasong batan kayo. Ngamjak mo't kaya't amasakitan karit na yo. Gapo iti day tangay bagam. Uray di mo ni baga. Mamati ak nga agayan ayat kayon kini Camilo. Saan ka eh? Kanya day tanang kung ay bagbagang pasyo. Pag ko naamot nga gayan ayat daraw mo inakan Camilo. Nanang. Tinasaya at saan akon nga agbayag. Tapno makapagsarita kayo nga agina. Agkaluwat ka kanyak, Romina. Makapanaw lang kay talakay. Makamukha. Girl, I need you. I need your love. Ooh.
Nanang. Hmm. Mabuta iti mabaling nga mapasama na maamuan ni Nanang. Kaya Oh. kami kan kami. Apa adi kamot naksaw? Di nakad-ada pagpungtutan. Di kag sangit. Pagkawanan ko man, Nanang. Anya? Anya ti kayat mo asawan? Pagkawanan kiti pa nakulupot ko kada kayo. Nakita na kami ngamin ni Tata Pasyo EJ Park. Nga agin inig gamiti ima kan ni Camilo. Anya ti kinuna. Oh, tibain mo! Nabayagan nga gaya nayat kami kan ni Camilo, Nanang. Pagkawanan ko ma. Iti pa nagilimot ko. Sana pod no dayta. Talaga karampingat ka mo niya. Ibatan niyo ko matibuko ko, Nanang. Sumaldang kayo ko man hindi pa nagipugot yung kanya. Ni babain ka! Nay, Kamilaw. Saan mo't nga itibang kaguno iti talon ti papanam? Nakabarikas ka mat iti bunang. Ijay bangkag di papanak nanang. Kumitak man iti bayog iyawaig. Wada mabalina na bambanin. Ay, mga lakantuman nga ron iti kawayan nga aramidon ako ribaw. Kan bakit? Camilo! Humor ka ba dina? Ni pining samot ti aglalaaw. Camilo! Ay, kasta unay ti panang bugpug na iti ridaw. Apay nga ta. Ipukpukaw na tinagan mao. Ano, namuan na ti amin. Mabit lang na. Ungon ka itibain. Ginundawayam, di anak ko, ha? Nanapining. Oh, amom no apay atin ng paka. Ibagakan ka, Camilo. Saan ka may kare ni Romina? Amo ka na man yun ti relasyon mi. Nakurapay klang. Ngam napudno ti panagayat ko kingkwana. Ta, anyat ipakan mo iti anak ko no iso tasawam. Hanya kipanubo sa sikat ipagtungpalan na. Amok nga ipan mo tulang iti taltalom. Nagawa na ba inda kita at tao? Nabinta. Usyoso ta kita. Kas lakit din ada oram, anag-umong na dito igit di kalsada. Oy, na kayo, anyat kit kita nyo, ha? Ha? Anyat kakuha nyo dito igit di kalsada. Ha, may saka pa pasalsali. Ah, sino kaya? Siyak ni April. Amay ko. Nandun sa amat ng tilupog. Na? Ang mga nang biglat dito eh. Di kamot nga minaglisi dito dalandang nga. Sino mo katarita, papay? Pagnawak man lang. Man nakibiyang launay na kita kaaruba. Diyak lang makapagtepal pagtitim o gagla kumaidan. Nakababain tinaramit yun, Nanang. Adu at tao tinramraman nyo. Pinagsasawakan tinong paklaang mat ni Camilo. Niya? Pakan ko, ana. Sana may kaikan ka. Nanang, agpagpakasya ka na kayo. Ikan na kumamot iti waya-waya ngagpili iti namnamaag ama kaipaikan niya kiti pagragsakak. Saan ka ngagbalinama ag Romina? Kasano ko mga agragsak ka iti sidong ni Camilo, idinto tapada tayo anak ko rapay. May turag tirigat, Nanang. Ay ayat naglakit diti ka din na. Sumardeng ka man! Kayat mo, ta ipupok ka lang iti kwarto, tas saan ka na makarwar, ha? Naimbag tas
Saan matlang ang nadonor ti lupok? Piglat ko man. Dinalapos na klatan na iya bakit? Anya tinagan na dayjay manong Camilo? Ninanapining dayjay. Pasensya ka lakuman. Niramraman kan. Nagtangsid. Mabasulan na. Iso ti sana kumikita itindalan. Papanam ko mga minaya April balasang ka. Mapan ko kumadanunan ni Mami di na panana. Sige, saan ako yung agbayag pay? Anad ka kumaitidalan mo April. May ramraman pa ni April nanang. Kapapain. Ay, nakita itay tilangan ni April. Makasuraw. Agaso mga menti pan nakadunor na. Girl, I need you. I need your love. Inyag kon dito iti ka na. Rap, ang rabi ikan. Bayan nyo latan di talamisaan anang iduswan nyo nanak. Sana kaya mapisin. Makamu ka, no papasan na. Itaag lang na sito ti mabisinan. Apay, maluksaw ka, gapot ay pupuk kalangan dito kwartom. Apayanas ka nga ramidan nyo ti kastikan niya. Tapno saan ka makaliba sa makisinarak ka ni Camilo? Diyako ni panubos nga kita kayo pay. Naulpit kayo. Kat, anyat pagsangitan. Pagimbagap ti pampanunutak. Sige, padasam ti agsukir iti pagkayatak. Di mo urayan, nga idildil ka makiasawa kan ni Manong Pasyo. Pangasiyo nanang. Saan nyo kumamot nga ramidan ti kasta? Nakaturog sa ni Romina. Saan nga min ang nagtimo kita nagtuktukak iti kwarto na. Sana bale, pining. Sika, tigagarak. Ne, anya ti kayat mo asawan. Sos, namuanan sa mo tinaramit ko itay bigat. Adamot gaya mun kaayan-ayat ni Romina. Ah, Kinapudno na, imapgas ti pusok, iti pan nakakita kadakwada kini Camilo, ijay parke. kasta ka de. Jack mababalaw ni Romina. Guwapo ni Camilo. Nupay pamugutan. Ne, anya ti kayat mo asawan, Pasyo. Saan mo ka din nga ituloy ti panagaram mo kini Romina? Ay, Jacob mo. Agpampanunutak. Tikid dawaking ka. Jack kayat adang ram ni Romina. Gapula ang kanya. Ay, papainan nakpay mo ito. Ano mabalin? Jack kayat apilitom ni Romina ang mangayat kanya. Saan tumutlag ang naragsak ti panagdinaming agasawa? Kat, anya nga ron ti aramidam. Saan ko pa'y lag ang may baga? Sige, saan akong ngagbayak? Ibagam tulatan kini Romina ngay bayak. Pinig. Manong Camilo, kunak nung angawundak ni Lolo Panyong itimbaga na nga kayo. Anya day ta? Bunga ti Damortis. Nakitak man iti na panak na gala iti bayog iti asidag ti waig. Naimas matlaang day ta? Raman man. Sige, okay Sam. Samit. Naimas kayam.
Talaga na sam iti bunga day jay duoga na damortis. Awan nga min ti bagyo na, iso nga dot bunga na. Nagpudot ti di nagtibalay. May mayat ijerwar ta na pariin. Mami! Electric fan man! Kababain kini Manong Camilo ang mapudutan. Di nakapagdanagan. Naruamak ang mapudpudutan iyitaltalon. Ken sana pa lang nagbayag. Nagpiit kan? Day tala ti gagaram. Agmerienda ka kumapaya. Agpaala ak iti soft drinks nga inuman ta. Eto na ang araw na Inalal daw mo mutan tinang pasyarkin ni April. May mayat ko manurabi itap no, napapao ti panagsarita yaw. Ay na, intulodakla ang itibungat damortis nanang. Inton malam nga, agbambana ko. Ay, kamay mayatan ti kinatangkan ti pinukan mo abayog. Ganun gayam, sa bali man kit di ti malagip ko kamilaw. Eh, kumusta kayo kay ni Romina? Ay, diya ka mo. No, kasanong nagkita kami pa'y. Ang mga nupilitin ni Pinay, ti kayan ayat mo ang makiasawa kin nila kay Pasyaw. Diya kayo na panunutin day ta, nanang. Ado ba nagti pakaarusam kamilaw? Ado ti kwarta day di alakay. Managtulong ka dagi ti kaaruba. So ati ko na lipatom langain. Nanang. Wain, ibaw ingon tirignam kini Pride. Agyaman nak, ta sinangunak. Manulaang nga aldaw di ka nakita. Mailiwak unayan keng ka. Diyak ko makaya tamasair tirik na yo, tata. Amuyumot nga addan kayan ayat ko. Hamo, kakayat mo pasakitan teriknak. Tapno maawanan na kitinamnam. Lading itay. Ngam saan kayo pa'y mo't anagkasar. Kano ibagak kininanang mo, akayat ka ngay kasar. Pangasyo. Saan niyo kumangaramitan, tayta? Kasaritak ni Camilo, tapno lipatin na ka. Nupudno ngay ayaton na ka. Palubusan na ka, ti makaipaay, ti pakaragsa ka. Manipot iti rabi eh. Tsakon makait na. Marikata na kamang panunot iti naibagakan niyak ni Tata Pasyo. Day tapay kit dintisan ko ang nakaturugan. Diyak kayat ti makiasawa ken kwa na. Kasano nga ta? Kumusta matan ni Camilo? Saan sa amat na mailiw kanyak? Tanupod nung ayayat anak. Ipamuspusan na kumat, ti panagkita mi. Girl, I need you. I need your love.